Mama Rita, come, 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 come. You know what you go do now? These two people wey dey do saga for social media, insult them. Insult them. I dey your back. Which one go insult? God, God, insult that one. Which one? That one, insult that one. You dey my back. No be later now you come dey run o. Insult some. No be later now you come dey run. Insult one. Call one name for yourself. Insult that one. Which one? Why insult? That one now. You fit call him name. Make e come from your mouth. No be my mouth. You want for come now. But na you say make I insult am na. Make dem for know say na your mouth e for come now. But I say make you insult. I mention person name. You go mention person name. Come insult the one wey. Obioma Ezo. Eh? Eh. Papa Rita, which one? Why? No be say you come run. No, I no dey run. Call one for inside. Call, which one now? Which one? Tell me, make I enter live video now. Insult. Because you just did dey my brother. You have to give am water, water, water. Which one? Be like say you never insult this one since morning. Which one? Insult God. Insult her. Insult her. Which one? Which one your mind dey make you insult? My mind dey say make I, no, I no wan call anybody name. No, make e come from your mouth now. Make dem know say na you insult them now. Say My mind dey this person, that one wey dey this thing so. Insult that one. Which one? You so let am come from your mouth now. That one na wey dey this thing. Mama, na let am come from your mouth. At least make e for come from your mouth. Which one? That one na wey dey, Papa, that one wey dey back of our house. Bring am come out and mention the name for these two people. Make sure see insult one for yourself well well. I dey your back. Make you come. Try, try. This thing. Try me, I tell you for you, so that no be my mouth for come out. So insult am. No be my mouth. You say make I insult, No, no be me say make you insult. Insult na I talk. I no say you say make. You say make I insult mama. I no say make you say make me say. Me na me say. You too dey put person for problem. God go bless una when you dey do saga. Yes. God go favour una o. Anything wey una put to her hand, e go dey prosper. E go dey prosper. Una going down, una go bless. Una coming, una go bless. With saga, all things are possible in our life. Una will never lack of saga in una life. Una going out saga. Una coming saga. Una sleep saga. Una wake up saga. Hell yeah. If una sleep, if una sleep saga. Una wake up saga. Una dream saga. May God bless una. Anything una talk saga. Una wake up saga. Una going out saga. Una coming saga. Una sleep saga. Una wake up saga. Saga will never dry for una life. What saga will not do for una life does not exist. With saga, all things are possible. Share this video. Stop sending money to wrong people. I will never ask you. They are using our picture, our using our everything to scam you. We can never ask you to.